Amitié fidèle, Nicolas Boileau, sur la mort d'Iris en 1654. Parmi les doux transports d'une amitié fidèle, je voyais près d'Iris couler mes heureux jours. Iris que j'aime encore et que j'aimerai toujours, brûler des mêmes feux dont je brûlais pour elle. Comme par l'ordre du ciel, une fièvre cruelle m'enleva cet objet de mes tendres amours et de tous mes plaisirs interrompant le cours, me laissa de regret une suite éternelle. Ah, qu'un rude coup étonna mes esprits, que je versai de pleurs, que je poussai de cris, de combien de douleurs ma douleur fut survie. Iris, tu fus alors moins à plaindre que moi. Eh bien, qu'un triste sort t'ait fait perdre la vie, hélas, en te perdant, j'ai perdu plus que toi. Nicolas Boileau, l'art poétique, chant premier. C'est en vain qu'au Parnasse, un téméraire auteur pense de l'art de vers atteindre la hauteur. S'il ne sent point du ciel l'influence secrète, si son astre, en naissant, ne l'a formé poète, dans son génie étroit, il est toujours captif. Pour lui, Phébus est sourd et Pégase est rétif. Ô vous, donc, qui brûlant d'une ardeur périlleuse, courez du bel esprit la carrière épineuse, n'allez pas sur des vers sans fruits vous consumer, ni prendre pour génie un amour dérimé. Craignez d'un vain plaisir les trompeuses amorces et consultez longtemps votre esprit et vos forces. Un auteur quelquefois trop plein de son objet, jamais sans l'épuiser n'abandonne un sujet. S'il rencontre un palais, il m'en dépeint la face. Il me promène après de terrasse en terrasse. Ici s'offre un perron. Là règne un corridor. Là, ce balcon s'enferme en un balustre d'or. Il compte des plafonds, des ronds et des ovales. Ce ne sont que festons, ce ne sont qu'astragales. Je saute 20 feuilles pour en trouver la fin, et je me sauve à peine au travers du jardin. Fuyez de ces auteurs l'abondance stérile, et ne vous chargez point d'un détail inutile. Tout ce qu'on dit de trop est fade et rebutant. L'esprit, rassasié, le rejette à l'instant. Qui ne sait se borner ne sut jamais écrire. Souvent, la peur d'un mal nous conduit dans un pire. Un vers était trop faible et vous le rendez dur. J'évite d'être longue et je deviens obscur. L'un n'est point trop fardé, mais s'amuse et trop nu. L'autre a peur de ramper, il se perd dans la nuit. Voulez-vous du public mériter les amours? Sans cesse en écrivant, variez vos discours. Un style trop égal est toujours uniforme. En vain brille à nos yeux, il faut qu'il nous endorme. On lit peu ces auteurs nés pour nous ennuyer, qui toujours sur un ton semblant psalmodiaient. Quoi que vous écriviez, évitez la bassesse.
Le style le moins noble a pourtant sa noblesse. Au mépris du bon sens, le burlesque effronté trompa les yeux d'abord, plus par sa nouveauté. N'offre rien au lecteur que ce qui peut lui plaire. Ayez pour la cadence une oreille sévère. Que toujours dans vos vers le sens, coupant les mots, suspende l'hémistiche, en marche le repos. Gardez qu'une voyelle à courir trop hâtée ne soit d'une voyelle en son chemin heurté. Il est un heureux choix de mots harmonieux. Fuyez des mauvais sons, le concours odieux. Le vers le mieux rempli, la plus noble pensée, ne peut plaire à l'esprit quand l'oreille est blessée. Il est certains esprits dont les sombres pensées sont de nuages épais toujours embarrassés. Le jour de la raison ne le saurait percer. Avant donc d'écrire, apprenez à penser, selon que notre idée est plus ou moins obscure. L'expression la suit, ou moins nette, ou plus pure. Ce que l'on conçoit bien s'énonce clairement et les mots purs, pour le dire, arrivent aisément. Surtout quand vous écrivez la langue révérée, dans vos plus grands excès, vous soyez toujours sacré. En vain, vous me frappez d'un son mélodieux, si le terme est impropre ou le tour vicieux. Mon esprit n'admet point un pompe barbarisme, ni d'un vers empoulé l'orgueilleux solécisme. Sans la langue, en un mot, l'auteur, le plus divin, est toujours, quoi qu'il fasse, un méchant écrivain. Travaillez à loisir, quelque ordre qui vous presse, et ne vous piquez point d'une folle vitesse. Un style si rapide et qui court en rimant marque moins trop d'esprit que peu de jugement. J'aime mieux un ruisseau qui, sur la molle arène, dans un pré plein de fleurs, lentement se promène, qu'un torrent débordé qui, d'un cours orageux, roule plein de gravier sur un terrain fâcheux. Hâtez-vous lentement et sans perdre courage, 20 fois sur le métier, remettez votre ouvrage, polissez-le sans cesse et le repolissez, ajoutez quelquefois et souvent effacez. Craignez-vous pour vos vers la censure publique, soyez-vous à vous-même un sévère critique. L'ignorance toujours est prête à s'admirer. Faites-vous des amis prompts à vous censurer. Qu'ils soient de vos écrits les confidents sincères, et de tous vos défauts les zélés adversaires. Dépouillez devant eux l'arrogance d'auteur, mais sachez de l'ami discerner le flatteur. Tel vous semble applaudir qui vous raye et vous joue. Aimez qu'on vous conseille et non pas qu'on vous loue. Un flatteur aussitôt cherche à se récrier, chaque vers qu'il entend le fait extasier. Tout est charmant, divin, aucun mot ne le blesse. Il trépigne de joie, il pleure de tendresse. Il vous comble partout d'éloges fastueux. La vérité n'a point cet air impétueux.
un sage ami, toujours rigoureux et inflexible, sur vos fautes jamais ne vous laisse paisible. Il ne pardonne point les endroits négligés, il renvoie en leur lieu les vers mal arrangés. Il réprime des mots l'ambitieuse emphase. Ici le sens le choque, et plus loin, c'est la phrase. Votre construction semble un peu s'obscurcir. Ce terme est équivoque. Il faut éclaircir. C'est ainsi que vous parle un ami véritable. Mais souvent, sur ces vers, un auteur intraitable. À les protéger, tout se croit intéressé. Et d'abord, prend en main le doigt de l'offensé. De ce vers, direz-vous, l'expression est basse. Ah, monsieur, pour ce vers, je vous demande grâce, répondra-t-il d'abord. Ce mot me semble froid, je le retrancherai, c'est le plus bel endroit. Ce tour ne me plaît pas, tout le monde l'admire. Ainsi, toujours constant à ne se point de dire qu'un mot dans son ouvrage est paru vous blesser, c'est un titre chez lui pour ne point l'effacer. Cependant, à l'entendre, il chérit la critique. Vous avez sur ces vers un pouvoir despotique. Mais tout ce beau discours dont il vient vous flatter n'est rien qu'un piège adroit pour vous réciter. Aussitôt, il vous quitte et, content de s'amuse, s'en va chercher ailleurs quelque fait qu'il abuse, car souvent il en trouve. Ainsi qu'en sot auteur, notre siècle est fertile en sots admirateurs. Et sans ceux que fournit la ville et la province, il en est chez le duc, il en est chez le prince. L'ouvrage le plus plat a chez les courtisans de tout temps rencontré des zélés partisans. Et pour finir enfin par un trait de satire, un sot trouve toujours un plus sot qu'il admire. Telle qu'une bergère au plus beau jour de fête, de superbes rubis ne charge point sa tête, et sans mêler alors l'éclat des diamants, qui en un champ voisin ses plus beaux ornements, tel aimable en son air, mais humble dans son style, doit éclater sans pompe une élégante idylle. Son tour, simple et naïf, n'a rien de fastueux et n'aime point l'orgueil d'un vers présomptueux. Il faut que sa douceur flatte, chatouille, éveille, et jamais de grands mots n'épouvante l'oreille. Mais souvent, dans ce style, un rimeur aux abois jette là, de dépit, la flûte et le hautbois, et follement pompeux, dans sa verve indiscrète, au milieu d'une églogue, entonne la trompette. Le latin dans les mots brave l'honnêteté, mais le lecteur français veut être respecté. Demande sans impure la liberté ou l'outrage, si la pudeur des mots n'en adoucit l'image. Je veux dans la satire un esprit de candeur, et fuis un effronté qui pêche la pudeur. D'un trait de ce poème, un bon mot si fertile
Le français né malin forma le vaudeville, agréable indiscret qui, conduit par le chant, passe de bouche en bouche et s'accroît en marchant. La liberté française en ce vers se déploie. Cet enfant du plaisir veut naître dans la joie. Toutefois, n'allez pas, goguenard dangereux, faire Dieu le sujet d'un badinage affreux. À la fin, tous ces jeux que l'athéisme élève conduisent tristement le plaisant à la grève. Il faut, même en chanson, du bon sens et de l'art. Mais pourtant, on a vu le vent et le hasard inspirer quelquefois une muse grossière et fournit son génie un couplet à linéaire. Mais pour un vain bonheur qui vous a fait rimer, gardez qu'un sot orgueil ne vous vient enfumer. Souvent, l'auteur altier de quelques chansonnettes au même instant prend droit de se croire poète. Il ne dormira plus qu'il n'ait fait un sonnet. Il met tous les matins 6 impromptus honnêtes. Encore, à ce miracle, en ces vagues furies, si bientôt imprimons ces sottes rêveries, il ne se fait graver au devant du recueil, couronné de lauriers par la main de Nanteuil. Il n'est point de serpent ni de monstre odieux qui, par l'art imité, ne puisse plaire aux yeux. D'un pinceau délicat, l'artifice agréable du plus affreux objet fait un objet aimable. Ainsi, pour nous charmer, la tragédie en pleurs d'Œdipe, tout sanglant, fit parler les douleurs. De reste, Parricide exprima les alarmes et, pour nous divertir, nous arracha des larmes. Vous donc, qui d'un beau feu pour le théâtre épris, venez en vers pompeux y disputer le prix, voulez-vous sur la scène étaler des ouvrages où tout Paris en foule apporte ses suffrages et qui, toujours plus beaux, plus ils sont regardés, soit au bout de 20 ans, encore redemandés, que dans tous vos discours la passion émue aille chercher le cœur, l'échauffe et le remue. Si d'un bon mouvement, l'agréable fureur souvent ne nous remplit d'une douce terreur ou n'excite en notre âme une pitié charmante, en vain vous étalez une scène savante. Vos froids raisonnements ne feront qu'attiédir un spectateur toujours paresseux d'applaudir et qui, des vains efforts de votre rhétorique, justement fatigué, s'endort ou vous critique. Le secret est d'abord de plaire et de toucher, inventer des ressorts qui puissent m'attacher. Que dès les premiers vers, l'action préparée, sans peine du sujet, aplanisse l'entrée. Je me ris d'un acteur qui, lent à s'exprimer de ce qu'il veut d'abord, ne sait pas m'informer et qui, débrouillant mal une pénible intrigue, d'un divertissement me fait une fatigue. Souvent, sans y penser, un écrivain qui s'aime forme tous ses héros semblables à soi-même. Tout à l'humeur gasconne en un auteur gascon. Calprenède et Joubat parlent du même ton.
La nature est à nous plus divers et plus sage. Chaque passion parle un différent langage. La colère est superbe et veut des mots altiers. L'abattement s'explique en des termes moins fiers. J'aime sur le théâtre un agréable auteur qui, sans se diffamer aux yeux du spectateur, plaît par la raison seule et jamais ne la choque. Mais pour un faux plaisant, à grossière équivoque, qui pour me divertir n'a que la saleté, qu'il s'en aille s'il veut, sur 2 tréteaux montés, amusant le pont-neuf et ses ornettes fades, au laquais assemblé jouer ses mascarades. Dans Florence, jadis vivait un médecin, savant hableur du temps et célèbre assassin. Lui seul y fit longtemps la publique misère. Là, le fils orphelin lui redemande un père. Ici, les frères pleurent, un frère empoisonné. L'un meurt vide de sang, l'autre plein de sénés. Le rhume à son aspect se change en pleurésie et par lui, la migraine est bientôt frénésie. Il quitte enfin la ville, en tout lieu détesté. De tous ses amis morts, un seul ami resté. Le mène en sa maison de superbe structure. C'était un riche abbé, fou de l'architecture. Le médecin d'abord semble né dans cet art, déjà de bâtiments pâles comme mansardes. D'un salon qu'on élève, il condamne la face. Au vestibule obscur, il marque une autre place, approuve l'escalier tourné d'autre façon. Son ami le conçoit et mande son maçon. Le maçon vient, écoute, approuve et se corrige. Enfin, pour abréger un si plaisant prodige, notre assassin renonce à son art inhumain. Et désormais, la règle est l'équerre à la main, laissant de Galien la science suspecte, de méchant médecin devient bon architecte. Mais tandis que je parle, une gloire nouvelle vers ce vainqueur rapide aux Alpes vous appelle. Déjà Dole et Salins sous le joug employé. Besançon fume encore sur son roc foudroyé. Où sont ces grands guerriers dont les fatales ligues devaient à ce trajet opposer tant de digues? Est-ce encore en fuyant qu'ils pensent l'arrêter, fiers du honteux honneur d'avoir su l'éviter? Que de remparts détruits, que de villes forcées, que de moissons de gloire en courant amassées. Auteurs, pour les chanter, redoublez vos transports. Le sujet ne vaut pas de vulgaire effort. Pour moi qui jusqu'ici, nourri dans la satire, n'ose encore manier la trompette et la lyre, vous me verrez pourtant, dans ce chant glorieux, vous animer du moins de la voix et des yeux. Vous offrir ces leçons que m'amuse au Parnasse, rapporta, jeune encore, du commerce d'Horace. Secondez votre ardeur, échauffez vos esprits
et vous montrer de loin la couronne et le prix. Mais aussi pardonnez si, plein de ce beau zèle, de tous vos pas fameux observateurs fidèles, quelquefois du bon, or je sépare le faux. Et des auteurs grossières, j'attaque les défauts, sans eux un peu fâcheux, mais souvent nécessaire. Plus enclin à blâmer que savant à bien faire. Épitaphe de la mère de l'auteur. Épouse d'un mari doux, simple, officieux, par la même douceur, je suis plaire à ses yeux. Nous ne sûmes jamais ni rayer ni médire. Passant, ne t'inquiète point si de cette bonté tous mes enfants ont hérité. Lis seulement ces vers et garde-toi d'écrire. Chanson à boire, écrite à l'âge de 17 ans. Philosophe rêveur qui pensait tout savoir, ennemi de Bacchus, rentré dans le devoir. Vos esprits s'en font trop à croire. Allez, vieux fou, allez apprendre à boire. On est savant quand on boit bien. Qui ne sait boire ne sait rien. S'il faut rire ou chanter au milieu d'un festin, un docteur est alors au bout de son latin. Un goinfre en a toute la gloire. Allez, vieux fou, allez apprendre à boire. On est savant quand on boit bien. Qui ne sait boire ne sait rien. Énigme. Du repos des humains implacables ennemis, j'ai rendu nullement envieux de mon sort. Je me redescends et je trouve ma vie dans les bras de celui qui recherche ma mort. Climène. Tout me fait peine et depuis un jour, je crois, Climène, que j'ai de l'amour. Cette nouvelle vous met en courroux. Tout beau, cruel, ce n'est pas pour vous. Le bûcheron et la mort. Le dos chargé de bois et le corps tout en haut. Un pauvre bûcheron dans l'extrême vieillesse marchait en haletant de peine et de détresse. Enfin, las de souffrir, jetant là son fardeau, plutôt que de s'en voir accablé de nouveau, il souhaite la mort et 100 fois il l'appelle. La mort vint à la fin. Que veux-tu? Cria-t-elle. Qui? Moi? Dit-il alors prompt à se corriger. Que tu m'aides à me charger. Vers pour mon père. Vers pour mettre en bas du portrait de son père. Ce greffier doux et pacifique de ses enfants au sang critique n'eut point le talent redouté, mais fameux par sa probité, reste de l'or du siècle antique sa conduite dans le palais partout
pour exemple citer, mieux que leur plume si vantée, fit la satire des Rollet. Vers sur Maripoche de Brétourbus. Voici les lieux charmants où mon âme ravie passait à contempler Sylvie, les tranquilles moments si doucement perdus, que je l'aimais alors, que je la trouvais belle. Mon cœur, vous soupirez au nom de l'infidèle. Avez-vous oublié que vous ne l'aimez plus? C'est ici que souvent, errant dans les prairies, ma main de fleurs les plus chéries lui faisait les présents si tendrement reçus, que je l'aimais alors, que je la trouvais belle. Mon cœur, vous soupirez au nom de l'infidèle. Avez-vous oublié que vous ne l'aimez plus?